Tempu badak governu sei submete rezultadu auditoria aviaun ZCM no rohan Haksolok ba Ministériu Públiku. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hateten, tempu badak governu sei submete rezultadu auditoria aviaun ZCM no rohan Haksolok ba Ministériu Públiku. Portavós governu hatete lia hirak ne'e bainhira jornalista GMN konfirma kona-ba andamentu husi auditoria ne'ebé empreza portugeza hala'o ona kona-ba aviaun ZCM no mós konstrusaun rohan Haksolok. Nonu governu kuandu hahú nia governasaun, kompromisu ne'ebé nonu governu halo, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru promete, maka auditoria ba dezempeñu governasaun anteriór. La'ós atu buka salan, la'ós atu tau kulpa ba sira, mas atu haree katak mákina administrasaun ne'ebé ita jere iha governasaun anteriór sira-ne'e la'o oinsá. Perlu aprezenta mai ita, saida mak nonu governu halo ba oin. Entre auditoria ne'ebé ke halo em jerál, i firma internasionál Ernst Young mak halo, ita klasifika ba auditoria ida ba RAEOA ninian, espesialmente ba akizisaun, kompras de rohan Haksolok, ho mós akizisaun ka kompras ba aviaun Twin Otter, ita bolu aviaun ZEM ninian ne'e, ne'ebé ke sai atensaun públiku nian barak loos. Entaun, auditoria ida Ernst Young halo ne'e, halo ho karakter be sira bolu forensic auditing. Forensic audit ba asuntu rua ne'e, i sira aprezenta ona ba governu, ba Konsellu Ministru, i hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru deklara ona semana kotuk, depois de enkontru Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, oras ne'e firma ne'ebé ke hala'o auditoria aprezenta ona ne'e, governu, sira husu tempu semana ida para arruma hotu dokumentu, aneksa hotu para tanba desizaun Konsellu Ministru nian, hanesan Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hatete ona, dokumentu ida-ne'e sei envia ba Ministériu Públiku, Prokuradór-Jerál Repúblika, para lori kompleta tan prosesu sira ne'ebé ke parte justisa nian halo hela em progresu ba kazu akizisaun ba rohan Haksolok, ho ninia kompleksidade tomak, ho mós kazu akizisaun i operasionalizasaun ba aviaun Twin Otter, aviaun ZEM ninian. Entaun, Primeiru-Ministru deklara ne'e, semana ida, para firma Ernst Young ne'ebé ke halo auditoria forensik ne'e, aneksa hotu dokumentu sira ne'ebé ke sira, tanba dokumentu barak tebetebes, ba halo auditoria ba asuntu rua ne'ebé ke ho karakter forensik ne'e, sira sei aneksa dokumentu hotu-hotu kompletu para depois submete ba saida, Prokuradór-Jerál Repúblika. Foin lalais ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, governu halo análize ba konkluzaun auditoria ne'ebé hala'o husi empreza portugeza kona-ba aviaun ZCM no konstrusaun rohan Haksolok. Nune'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós hateten, governu sei haruka dokumentu sira ligadu ho auditoria ne'e ba Ministériu Públiku hodi halo investigasaun. Empreza portugeza ne'ebé halo auditoria hola parte iha rede internasionál, organizasaun servisu profisionál ida ne'ebé boot liu iha mundu, ho esperiénsia hodi hala'o auditoria ba entidade públika no privada sira. Adérito Ximenes, Emerenciana Martins, GMN.